Хабар газета республикада хакастылын шатқан шалқысылы газета болшы. Аға 1 июнде сезон 8 шыл толпарды. Анар олтанаға ұдыр, бүкін газетаның электронной сайты байрам кеберлі азылды. Аны темнеп сағарған Хакасия ру біргізі. Пустықтағының Хакасияның тастық шерлердегі пазақырық озайынаға шер соғжылары бізға интернет сәркіріп, пост шеріндегі чапсы хабарланы танызарға ұлдай азылша. Пасха шерлерді жұрты Хакастыр, мұндақ сұрғыны хажануқ тұрғысқан толғанар. Амды ол түзімні пегіл барды. Интернет ол сайт ол басқа жерде шықтып, сен біздің шер соғжылары бізді прай тартыр, олардың оңдай болар интернетті кіріп, ол біздің газетіні, хакасиерін, хабарларын қығыр боларған. Зақшым ол оға керек неме, оға таныстық күн. Пенгі түсті ол газетіні, хакасиерін, газетіні, хакас хабарларын пост тілінің қайдыда болар, шарир қығыр боларға. Сен Россияда анда аймақ болында жүріп жүрсің, алай Қырғыз өзәрінде жүріп жүрсің, қайда да жүріп жүрсің, кізі сайтқа кіріп, біздің газетін қығырыр. Хабар газетінің тарханы ұғапай. Ол путусқа тері көп хате адын алыстырған. Шығайдығыда тұстырды редакция Шұтас Халпин тене хайларға күстінші. Түстеп жылдарының сағызының сайт бастап ұлық болбыз. Мұнда қысқа хабарларла беріл тұрарлар. Анзы басқа шерлерді шұрттық хығыры жыларны газета базындырып алар сұлтағының иделер. Ше соның керек шақсылын тарзы сайт алғыдыл сығар. Мұның мұндары пысын сақсы ол сайт бастыры электронный подписки дірігі газетаға. Потому что пингу цесте почта, например, хызыл жарды Москвада, алай хырғы озарин ишу топшын кыздырге пазынарға уға ой немес почта бастырып пыстың газетаға. Бастырғызын ол уғарлық болып бұрар, не пазынзалай. А мұнда интернет ол газета сайты тұршатса, оңдай болар олардың мзақшым пазынмаларға газета. И газета пазынчын кыздыр, электронный газета пазынзалар, олар газета прай хығыржан оңдай болар олардың газетіні. Электронная газета ол арлы емес. Интернеттің ертексі жоқты за пингу күнді прайтелекай бұңдай жеп алғалыс барған. Пихонықты қазыныларды тізім экономикаларында аны хостыры түстеп шелар. Аныңар хабар газетіна сезон 8 шазында аның 9-ына на технологиялар келіп жатқаны оға әзістік танық болша. Ұламоқ пингу күнді хакастерін қайырылып қалар сұру тұршатқанда аны келезіне мұндық балғалыс ұлық қозы медар. Біз тізім коллегаларымызды танығылық байрамнарының алғыстап шабыз. Шаяш шешуылыңар бүтелі келіп тұрзың.